So mga ka-idol, pag adto na ko idol, maadto ko sa kon idol, no, magpatubil ko sa kong motor idol. Pero idol, kita ninyo idol sa kong dinagadan idol, kinunsyal kaya kong dinagadan idol, no, dili ko kusog padagan idol. Pero wala maha idol sa unahan idol, iwasan lang yung tanaw idol, kaya makapamalikas yun mo way oras idol. So tanawan nyo na idol, no, akong ginagawa idol simple lang idol, mupakusog lang ko idol og paano og wa kay sakyanan idol ko yung mga kon idol, wala idol, mingaw man idol, mingaw ang dalan idol. So pakusog ko na idol. Oh, so kita mo na idol, no. Oh, basta idol lagi buak ka na idol, makapamalikas yun ka idol, iwasan lang yung tanaw idol. Honest kaya na idol, napadating ko idol. Oh, isa man yung idol nga kusog ko na padagan idol. Pinay ka na idol, wala na kaabot og 60, 50 ridagan na idol. Natapos yung ana idol, yung ana ang dangatan na ko idol. Oh, padulong ko na sa gusto na idol. Oh, yeah idol, padulong na ko na idol, hapit ako na abot kaya nga pat idol. Mag-video layo pa day idol. Basta idol, pag magkatanaw mo na idol, makapamalikas mo idol, nga way oras. Awa idol, no, hinay sa kong dagan idol. Oh, awa idol, oh. Oh, basta na yung mga kasugat na ko idol, pahinay ko dagan idol, hinay kayo kung dagan idol. Pinunsihan akong dagan idol. Oh, kita nyo na idol, oh. Oh, nga idol na ako daplin idol, wala ko na patong nga idol. So kamo record na idol, no, makamura mo idol, makapamalikas mo idol, makapamalikas mo way oras idol. Kaawa, oh, gihimo pa kung sadaan idol, lagot ko idol. So ako nang gi-review gud, tan-aw niya kung video idol, nakita mo gid idol nga 30 man akong nahit dagan idol. Awa idol, no, hinay kong dagan idol. So asa to nakita nga parts, sumutuwat lang mo idol, ha. Oh, pas pala idol, makapamalikas mo gay oras idol, so makakita mo ani idol. Awa idol, i-comments ninyo idol dili sa comment section idol kung tama ba niya kung gibuhat idol, no. Hinay mo kung nagpadagan idol, kung asay sad-an na mo idol. Basta idol, oh, nilimot ko idol lahat na kita nga parts idol, kaya murag medyo na kono ko idol ba, natruma pa ko idol, no. Pangitaw na to idol, napitan na idol. Ini idol, adre siguro to idol, adre idol, adili pa di idol, unahan mo sa unahan idol, basta nakalimot ko idol. Kaya ako ning gi-review ang akong kamera idol, niyabag mo ni idol, ako naman ay pakasadon. Oh, kanaawa idol, no. Oh, oh, hinay sa kong ginaganan idol. Oh, kinunsiyal akong ginaganan idol. Oh, ako napita nga parts nga idol, asa napita ni nga kuano, nakalimot yung ko idol, napita sige lang idol, iwasan nyo tanaw idol, murag dire sila idol, dire murag dire idol. Okay ni kini, oh, diha idol, way kasugat, may kasugat. Oh, di mao idol, so idol mali pagbalik sa idol, or adre idol, labot ako na idol, maragwa pa na idol, pero pabalik nga idol, pabalik na ko idol. Oh, magpatubil pa ni kuya idol. Oh, patubil pa ko di idol. Oh, special at tanawan nyo nagbalik idol, basta idol makapamalikas mo way oras idol. Patubil sa ko idol, ha. Okay, nakalimot ko hato nga banda idol nga mahitabo ang di dapat mahitabo idol. So patugil sa ko idol, no.
Hindi na ko yun ikat-kat idol kay nalimot ko sa to nga banda idol. Oh. Mas klaro na to na idol ba? Klaro na to ni. Oh. Klaro ta ni. Way cut na idol. Ako gining ipakita idol. Asa gyud mali na mo ani idol. Nga ba sa gikat? Kay ngon sila nga gikat na ko. Wala gikat idol. Paligili oh. Oh, ya. Gusto niya na diri sa Arakan idol. Diri sa Pampuno. Okay. Asa kada kita nga banda ni idol. Basta idol makakita mo idol. Nah, makapamalikas gid mo idol. No. Okay, ko idol lagot ko idol. Diri idol, sige. Diri bantayan nato diri idol. Oh, mag diri na gid idol. Di na yun ko masipyat idol, paingon na ni pabalik na ko idol. Pabalik dito ba nga akong nahitabo idol. Oh. Ini idol. Oh, sige. Hinay ka kung dagan idol. Oh, white cut na idol ha. Oh, hinay ka dagan idol. Oh, hinay kayo. Oh, pintik. Pinunsial ang dagan idol. Pinunsial kayo. Oh, hinay ka dagan idol. Kuha sa idol. Nagkasalbato ko idol. Oh, idol. So, white cut na idol. White cut ha. Ako nagtututo ng video. Dili idol, mag video kusog-kusog ang dagan dili kay video na lang dagan idol. Oh, ano idol. Oh, ya, okay. Ya idol, nag-minor ko ya idol, minor ko. Nabalo ko nga like ko sa unahan. Minor ko idol. Tuman ko sa mga kuwan idol. Wala sa idol. Dili siya ito nga tanda idol. Damay dili dito ba? Diri dito idol. Diri. Up. Ay, dili pa diya idol. So, nahan dito idol. Basta makakita mo idol. Ambot lang. Pamalikas din mo idol. Pangaghugin mo. Paingogin mo nga. Basta lang idol. Mabawa idol. Kung kasi mali na mo idol. Kasi mali. Gina mo. Ay, diri nga banda. Kini. Ay, di mao idol. Di mao, di mo tag idol. Trauma ko idol. Sensya na mo idol. Trauma lang ko idol. Ay, cut ang video idol ha. Hindi na support ko lang idol. Sama idol. Tuyo na ko idol. Para makita video idol ba. Kung maganan, pinunsiya na ko idol. Oh. Sama idol ha. Ay, cut na idol. Hindi na akong dragon idol. Sa diri nga banda idol, may video nakaposod ko idol. Hinay pa di ay. Oh. Paman, ay daghan kan dia. Wasin. Oh, kaya mga kandilir na idol. Bunilor ko idol, bunilor ko dagan idol. Sa diri idol nakaposod gamay. Posod gamay idol. Oh, si bunilor ko. Okay. Ya idol, makikita nyo idol. Oh, yung siya na kung dagan niya idol. May cut na ako kung idol, video idol. Na makita nyo idol ba. Basta yung idol, makikita nyo mo idol. Makapamalikas nyo mo idol. Oh. Tawa idol. Oh. Sa pinakita idol. Sinag goal lagi ito dapat sa mga idol. Lagi lagi ambot limot ko idol. Balo na ko idol. Dili ni kita. So, kini up. Kini. Okay ni idol, kini. Kaya idol ID tadi mau idol. Tadi mau so nahan idol, nahan. So lagi di semua idol. Oh, awan ni idol lah. Kan awal mo idol, basta idol, kita mo idol magdagot mo idol mo na idol. Lima idol kung asam pampuin na idol. Kita nyo na idol kung di na ganun financial na idol. Awa idol. Unahan na idol, unahan. Karo kayo, promise kayo, unahan na gini. Doon sa mga idol. Siyaro kung sikit sila idol. Doon na idol, doon na. Terus unahan na idol, lamuha na idol. Diya gino, diya, malagi, kini, kaday. Kada idol. Laro na idol. Kaya cruising idol, cruising. Cruising. Pasunod na po dia sa mga idol. Nyunong ko idol lao, diba? Pinunsial akong dagan idol. Pinunsial.
Oh, liko ko na idol, liko, oh, liko. Kita niyo idol, right cut na idol, liko. Pag liko na ko di idol. Oh, pag liko. Okay. Pag liko ko idol, makakita mo idol, basta lang idol. Ah, makapamalikas mo buhay oras sa idol. Tanawa idol, tanawa. Oh, makapangagum mo idol. Oh, awa ha. Kini idol. Kini. Oh, grabe awa. Ha. Oh. Nawa idol. Oh. Makapamalikas mo buhay